Są takie chwile w życiu każdego człowieka, a jak mi się wydaje, szczególnie takiego podgatunku człowieka, jakim jest gracz, że decyduje się jednak wyłączyć komputer i wtedy zaczynają do głowy przychodzić mu takie dzikie myśli, żeby na przykład wyjść. Kiedy już ta myśl przeforsuje te inne, żeby jednak zostać i grać dalej, co tym najtwardszym jednak na spodziewanie dobrze wychodzi, wtedy to najgorsze już za nim i opuszcza swój przybytek. Kiedy już wychodzi na zewnątrz, nagle, czy na plac, czy na dwór, okazuje się, iż mamy w tym momencie zaawansowaną dość fazę miesiąca października, a na dworze jest tak zwana jesień, czyli wszystko wygląda strasznie ładnie, z drzew, albo tak zwanych śląskich stromów pospadały już liście, wszystko jest niezwykle piękne i kolorowe, coś jakoś tak odbudowuje ten sens, że jednak to wyjście z domu, czy z chałupy nie było takie, jakby nie patrzeć, bezsensowne. Wtedy też człowiek, a na ten przykład ja, przypomina sobie, że żyje w takim mieście, które w tym momencie znajduje się w Polsce, które nazywa się Bytom, ewentualnie z łaciny Bitom, po śląsku Bytuń, po śląsku Beuthen, Oberschlesien, bo jest jeszcze Bytom nad Odrzańskie, czyli tak zwany Beuthen ad Oder. I zaczyna się tak zastanawiać, że w zasadzie żyje w mieście, które jest taką śląską perłą, wypełnioną przepiękną, głównie secesyjną architekturą, aczkolwiek ja nie jestem ani historykiem sztuki, ani historykiem, ani moje wykształcenie nie jest w tym kierunku, jakby było w jakimkolwiek, tak więc nie będę się na tym polu błaźnił. Aczkolwiek nie trzeba być geniuszem, żeby jeszcze przy akompaniamencie takiej pięknej pogody, przechadzając się ulicami tego pięknego niegdyś, chociaż według mnie nadal, co jednak kontrastuje mocno z tym, że wielu ludzi, szczególnie spoza Bytomia, a jeszcze dokładniej spoza Śląska, czyli tak zwanych niekoniecznie pejoratywnie, chociaż nadal dość, goroli, uważa to miasto za brzydkie, szare, smutne, zaniedbane, w zasadzie nikomu niepotrzebne. Ludzie z dalszych zakątków Polski często nie wiedzą w ogóle, gdzie to miasto się znajduje. Ja spotkałem się nawet z sytuacjami, kiedy ktoś Bytom pomylił z Bełchatowem. Ale pomijając te szczegóły, miasto jest naprawdę przepiękne. Tylko żeby to odkryć, trzeba niestety, albo stety, poznać trochę jego historii. Czy co jest najważniejsze? Nieważne, zawsze to jest dobry system myślenia. Nieważne, czy to miasto jest, a to miasto było już na początku, a te początki to jest w zasadzie XI wiek, kiedy taki pan Bolesław Chrobry zdecydował się, żeby na wzgórzu Małgorzatki piznąć sobie gród obronny, ale później miasto spalili Tatarzy. Następnie zostało odbudowane na prawie magdeburskim i tak dalej. Było już pod władzą polską, w zasadzie piastowską, pruską, austriacką, niemiecką, można powiedzieć też czeską w zasadzie, polską, w sensie nie piastowską, tylko już tą powojenną. No wiadomo, pod jaką władzą, w jakim państwie by się to miasto nie znajdowało, no cóż, Bytom zawsze uważałem za swój. I chociaż wiadomo, że największy, można powiedzieć, rozwój, największy ten taki boom cywilizacyjny tutaj miał miejsce, kiedy rządzili tutaj Niemcy, chociaż tak właściwie mieli trochę tak zwanego cufa, bo to się ze zdarzeniami historycznymi tak które miały miejsce w całej Europie, szczęśliwie zbiegło, ale to jest nieistotne. Miasto było przepiękne i znaczy nie, że przestało być, wiadomo, tylko mówię, tu potrzeba trochę historii, żeby wiedzieć, co jest gdzie. I też wiedzieć, jakie zmiany postąpiły przez ostatnie, powiedzmy, od 45 roku mniej więcej, gdyż jakby nie patrzeć, największy upadek i generalnie postępująca degrengolada tego miasta zaczęła się właśnie w roku 45, kiedy to bratnia, ówcześnie, armia radziecka dokonywała tak zwanego wyzwolenia, tutaj w takim wielkim cudzysłowie, i akcja, jaka tu miała miejsce, tak zwanego odniemczania, która postępowała z takim nasileniem, w takim tempie i z taką werwą, że dochodziło nawet do burzenia ścian, na których były niemieckie napisy, czy też usuwania latarni z niemieckimi napisami. Oczywiście skuwania wszelkich napisów, banerów, reklam, wywalania ze sklepów wieszaków z niemieckimi napisami i tak dalej. Bytom nie wygląda jak perła,
zachodnioeuropejskiej, jeśli chodzi o kulturę architektury głównie secesyjnej, tylko jak nie trzeci, a nawet w zasadzie można powiedzieć 33 świat. No cóż, nie będę do nikogo wskazywał palcem, czyja to jest właściwie wina i tak, mówiąc po polsku, co się stało, że się, wiadomo, to jest też na pewno w jakimś sensie wina jego mieszkańców, którzy może nie do końca potrafili jakoś udźwignąć i uszanować dobytek kulturowy narodów i ludzi, którzy żyli wcześniej. No ale cóż, trudno, jest jak jest, mogło być lepiej, ale mogło być też sporo gorzej. Ja nie narzekam, ja się strasznie cieszę, iż żyję akurat w tym miejscu i nigdy nie wymieniłbym go na nic innego, no chociaż, może w sumie. Ale okej, to jest, pomijając to, jakby niestety nie patrzeć, jeszcze pozostaje taka jedna rzecz, że spacerując, przechadzając się ulicami gdzieś tam w głębi umysłu, czy tam duszy i innych organów, jest to takie poczucie, że gdyby nasz śpiący lew, czy też tak fachowo po niemiecku zwany Sterbender-Löwe, się obudził, to miałby kogo z tych ludzi, tak zwanych u władzy, gryźć po, za przeproszeniem, dupie, albo mówiąc po śląsku, bajsać ich po życiu. Cóż,